Reset. Después del ruido, el polvo. Una imagen de desprotección y bochorno, un replanteamiento que muestra su cara a esa minoría desgraciada que la esperaba con más estruendo, pero que al parecer muchos absorberán como una limonada con grumos. Intentarán esta vez superar los desafíos a cuatro patas, considerando así tener más agarre en las curvas, remodelando el estilo de conducción de forma más segura. Aún así, los acuerdos pierden fuerza y los retos quedan fuera de la rutina. Se acomodan, respaldadas por una deuda, las alegres soledades, mientras las que no lo son, merman los sueños de una vida jocosa, acompañan con temblores lo que aún le queda. Entre sardinas que parecen tiburones, el mar es un pedregal seco y árido que no parece tener fin. Guerras y reseteos muestran su cara más ruda y la conciencia no da paso a la cordura. Se autoconsuelan jugando con el pelotón de ejecución. Pagaremos la factura, alimentamos la aventura, mantenemos la mente ocupada. Ante una muerte calculada, los milagros cumplen sin fallos. El colectivo ayuda llevándose tu paga, se friega las manos en la cima del reto no superado, esperando otra oportunidad, impacientando entre cierta resignación.